Nyob zoo na, nyob zoo ib tsoom saib sawv daws los yog tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws nyob saum huab saum cua. Ntawm no kuv yog Maiv Xis Xyooj, hnub no kuv zoo siab rov qab tau los ntsib nej. Kuv yeej tsis xav hais tias kuv yuav tau tawm rov qab los hais cov teeb meem no dua ib zaug ntxiv lawm. Tab sis vim cov tib neeg uas muab cov xov xwm no tham ua ntu zus los mus, lawv tham kuv ua ntu zus los mus, lawv muab kuv cem, lawv hais saib tsis taus kuv. Kuv twb xav lawm hais tias kuv hwm nej tshaj plaws na, kuv hwm nej tshaj plaws, kuv yuav tsis tawm los cav los yog yuav tsis tawm los teb nej ntxiv lawm. Tab sis vim yog nej tsis tsum li, nej muab kuv tham qhov phem qhov zoo nej hais txhua nrho, yam muaj los nej kuj hais, yam tsis muaj los nej kuj hais. Ces hnub no kuv Maiv Xis yuav los hais qhov tseeb rau nej los yog yuav los qhia qhov tseeb rau nej vim kuv ua tsis taus lawm, kuv nyiaj tsis taus nej lawm. Kuv xav hais tias tsis tsim nyog kuv yuav los hais li no lawm, tab sis mas vim kuv ua tsis taus nej cov lus nej hais kuv lawm. Kuv ua nej tshaj plaws, kuv ua nej tej lus uas nej cem kuv, kuv tsis xav kom muaj teeb meem kuv thiaj li tsis los hais. Tab sis vim yog nej tsis txuag kuv, kuv txuag nej, nej tsis txuag kuv, ces hnub no kuv yuav tau los hais qhov tseeb tseeb hais tias yog vim li cas kuv ho tsis mus hu nkauj lawm los yog kuv ho tsis caum Yeej Xa Los pab pawg lawm. Vim yog kuv muaj ntau yam tu siab los yog muaj ntau yam kuv muaj qhov ntshai ntshai, kuv thiaj li tsis mus, los yog hais tias txoj kev hu nkauj nws yog ib txoj yam uas kuv nyiam thiab kuv ntshaw tshaj plaws, vim li cas kuv ho tsis mus lawm. Kuv ho ua ib siab muab tso tseg zoo li no lawm. Ces kuv yuav los tso qhov tseeb tseeb los yog tias muab qhov tseeb tseeb rau nej, nej tsoom phooj ywg los yog tsoom niam tsoom txiv tsoom saib sawv daws tau pom hais tias yog vim li cas nej pheej cem hais tias kuv rov taw tuam ntuj los yog tias kuv ntxeev siab los yog tias kuv tsis nco qab es kuv tsis nco Yeej Xa Los pab pawg los yog tij laug Yeej lawv tus txiaj tus ntsig uas lawv tuaj pab kuv los yog lawv tuaj thaij kuv es kuv thiaj li, yog tias txhua leej txhua tus phooj ywg nyob thoob teb chaws lawv thiaj li paub kuv. Hnub no ces kuv yuav los tham qhov tseeb tseeb rau nej thiab kuv yuav los muab qhov pov thawj los yog muab qhov kuv tu tu siab los yog tias kuv ua ib siab txiav txim siab hlo tsis mus caum lawv lawm na. Ces kuv yuav los muab tso rau nej saib. Tom qab uas nej saib tag lawm ces nej los nrog kuv saib. Tom qab nej nrog kuv saib tag lawm ces kuv mam li los tham rau nej dua na. Qhov no na, nws hais li no rau kuv na. Nws hais tias, li es tsam kuv ho cia li nyiam koj lawm ne no ces kuv kuj xav tias nws tso dag no na yom, ces kuv teb li no mus na. Kuv kuj xav luag tias cas nws ho hais li no rau kuv ces kuv teb li no mus na. Kuv kuj nyiam tso dag thiab yom. Nws qhov no ces nws tso dag xwb ces nws tsis ua li cas. Kuv thiaj teb li no mus ces nws thiaj tias, nws thiaj teb tuaj tias thaum ntej tso dag tiam sis tsam ntev mus ho tso tiag lawm xwb lauj, ces kuv thiaj ua li qhov nej pom no na. Thiaj teb yes no mus na. Ces nws ho tias tsam muaj tiag no ne yuav ua cas no yom, ces kuv thiaj li teb li no mus thiab na. Tso dag ces nws tso dag li ntawd tab sis mas yog muaj sij hawm ces koj ho coj koj tus niam tsev ne ho tuaj saib kuv thiab ho tuaj saib peb thiab ho tuaj saib tias kuv nyob li cas thiab koj muaj dab tsi ib yam li tias yog muaj dab tsi xav ib yam tias ntxim yuav kuv yuav pab tau koj thiab no ces koj hais rau kuv, yog yam kuv pab tau koj los kuv txaus siab pab koj na. Qhov no na, kuv txaus siab mus nrog nws hu nkauj xwb, kuv tsis tau xav phem na, tab sis nws hais li no rau kuv na. Nej saib kom zoo zoo, nej saib tias qhov kuv txaus siab muab kuv txoj kev npau suav tso tseg vim li cas na. Ces kuv hais li no mus, kuv sau, ib yam li tias kuv kaw lus no mus tas na yom, ces kuv sau yes, tij os, txawj tso dag them no ces nws thiaj tau teb tuaj tias ok los mas no ces nws thiaj li teb qhov qab no na. Nej saib zoo zoo qhov no na. Nws teb tias kuv tseem ntshai nyob tsam kuv pab koj ntev mus kuv tswj tsis tau kuv tus kheej xwb laus no na. Ces kuv thiaj teb mus tias o, es ua cas no, es kuv ua cas no, Nws thiaj tias vim koj zoo nkauj heev. Kuv thiaj tias o, txhob hais li mas. Nws thiaj tias txiv neej leej twg los ntshe kuj yuav nyiam xwb. Kuv tias o, tej mas nyiam tso dag ua luaj tiag. Qhov no ces kuv yeej poob siab nthav tias tom ntej no xyov nws tseem yuav zoo li cas na. Ces nws thiaj li teb qhov qab no tuaj tias, aw, xav tias kuv tso dag xwb nawb, txhob chim os los. Kuv thiaj teb li no mus na. Tsis chim li tij, tsis maj tsis txaus chim kuv tsis chim os. Ntawd yog kev tso dag los yog tias kuv paub tias koj tso dag mas koj yog tus neeg nyiam tso dag ces koj los tso dag kom lom zem. Kuv teb li no mus na. Nws thiaj teb tias tab yog ua tiag no kuj txhob chim thiab nawb. Nws thiaj hais li no rau kuv na. Ces kuv thiaj li hais tias, Yev, hnub no tij qaug cawv lawm los? Kuv thiaj hais li no mus na. Nws hais li no rau kuv na. Thaum twb muaj cov teeb meem no lawm kuv thiaj mam xav tau tias vim li cas nws yog ib tug nav loob hu nkauj nws ho hais lus saib tsis taus kuv thiab nws ho hais tau li no rau kuv. Yog li ntawd txuas ntxiv tom ntej no nws ho yuav ua li cas rau kuv, kuv thiaj li muaj qhov ntshai na. Kuv thiaj li muaj qhov ntshai los yog tias tom ntej no kuv thiaj txiav txim siab, kuv thiaj li ua ib siab lawm na, kuv thiaj li ua ib siab tsis caum kuv txoj kev npau suav. Tab sis qhov no tsis yog kuv rov taw tuam ntuj los yog tsis yog ntxeev siab rau nws na. Nej twb pom lawm kas, nej pom tseeb lawm puas yog? Nej pom cov lus nws hais rau kuv lawm puas yog? Nws hais li no rau kuv ces kuv thiaj xav tias kuv yog ib tug neeg muaj ob zaug me nyuam li no ces ib hnub twg yuav tsum muaj teeb meem xwb, luag tej yuav saib tsis taus kuv, kuv thiaj tsis mus caum kuv txoj kev npau suav lawm na. Kuv tso nej saib li ntawd na. Nej twb pom lawm puas yog? Nej twb pom thiab nej twb tau saib tag lawm. Vim yog nws hais lus saib tsis taus kuv li no, nws sau ntawv tuaj hais li no rau kuv. Thaum ntej kuv kuj xav tias nws yog ib tug tub hu nkauj, yeej xa los na yog yeej xa los yog ib tug tub hu nkauj muaj suab nrov npe tshaj plaws, tej zaum nws yuav muaj lub siab dawb paug pab kuv. Tab sis nws xav tias hais tshwj xeeb tshaj plaws hais rau koj na yom, yeej xa los yom, koj xav hais tias kuv yog ib tug neeg muaj ob zaug me nyuam li no lawm ces kuv yog ib tug neeg liam liam, los yog kuv yog ib tug neeg muaj me nyuam li no lawm ces koj xav ua li cas rau kuv los yeej tau, koj xav hais li cas rau kuv los yeej tau. Kuv hais rau koj hais tias txawm kuv muaj ob tug me nyuam li no lawm los kuv yeej txawj tu siab, kuv yeej txawj mob siab, kuv tsis xav kom lwm tus hais lus saib tsis taus kuv los yog kuv tsis xav kom koj hais lus saib tsis taus kuv zoo li no. Hnub no koj tau hais rau txhua leej txhua tus hais tias kuv ntxeev siab, thiab koj tau muab kuv tej duab los yog hais tias muab kuv coj mus hais rau txhua leej txhua tus thoob plaws lub qab ntuj no hais tias kuv yog ib tug poj laib los yog kuv yog ib tug neeg liam li no. Thaum kuv txom nyem ces kuv pom koj, thaum kuv tsis txom nyem lawm ces kuv lov nej ib yam li tias kuv tsis nco qab nej txiaj ntsig lawm. Kuv yeej nco ntsoov nej tus txiaj ntsig uas nej pab kuv los yog hais tias nco ntsoov nej txoj kev zoo uas nej pab kuv, tab sis mas vim yog koj hais li no rau kuv, koj hais li no rau kuv ces nej tsoom saib sawv daws na yom, nej ho sim los nrog kuv xav thiab nej ho los nrog saib, nej nrog pom, nej ho xav seb yog koj muaj ib lub hom phiaj koj yuav mus koj yuav ua lawm yav tom ntej es yog ho muaj ib tug neeg uas nws yuav pab koj nws ho hais li no rau koj lawm, es koj ho xav li cas? Koj puas xav tias tom ntej nws yuav tsum ua li cas rau koj xwb? Nws yuav tsum ua li cas rau koj xwb es koj thiaj li tu siab nrho xav tias zoo li no ces tsum. Vim kuv tshwj xeeb tshaj plaws yog niam laus Maiv Yeej Xa Los tus poj niam na yom, vim kuv tsis xav kom kuv los rhuav neb lub neej yom, kuv tsis xav kom tom ntej no kuv yog tus tsim teeb meem rau hauv neb lub neej. Vim koj tus txiv nws tau hais li no rau kuv, nws saib tsis taus kuv yom, nws xav tias kuv muaj ob tug me nyuam lawm ces nws yuav hais li cas rau kuv los yeej tau, tab sis mas qhov no ces kuv xav hais tias kuv tsis raws tsis caum nej lawm, kuv tsis caum nej pab pawg lawm, Yeej Xa Los, kuv tsis caum nej pab pawg lawm, vim yog koj tau hais lus saib tsis taus kuv li no, tau hais ib co lus qias neeg tshaj plaws li no rau kuv. Ces kuv yeej paub tias koj lub siab koj xav phem thiab xav tsis zoo rau kuv ua muam lawm. Ces kuv thiaj li ua ib siab tsis cawm nej lawm na, kuv thiaj ua ib siab tsis cawm nej lawm. Qhov no tsis yog tias kuv siab phem los yog kuv rov taw tuam ntuj, los yog kuv ua siab dub los yog li cas na. Qhia tag nrho rau nej ib tsoom phooj ywg thiab cov tuaj muaj xov xwm sawv daws, nej tsis paub qhov tseeb nej hais tias yog vim li cas kuv thiaj li ua li no. Kuv yeej xav lawm hais tias kuv tsis los teb nej thiab kuv yuav tsis los hais qhov tseeb rau nej lawm, vim kuv nco ntsoov lawv tus txiaj ntsim, vim kuv xav tias me me li no xwb ces lawv saib tsis taus kuv los tsis ua li cas. Ces kuv cia li tso ntsiag to li no tsis cawm lawv pab pawg twj ywm li no lawm xwb los tsis muaj leej twg paub, tsis muaj leej twg pom, tsuas yog kuv lub siab nws xav tau hais tias li no nws tsis ncaj ncees rau kuv lawm ces kuv tso pov tseg xwb. Tab sis nej muab tham ua ntu zus los mus ces nej hais tias kuv txeev siab los yog kuv rov taw tuam ntuj. Kuv qhia rau nej hais tias kuv yog ib tug neeg muaj ob peb zaug, ob zaug me nyuam li no, kuv yeej tu siab tshaj plaws rau kuv tus kheej. Kuv tu siab tshaj plaws li. Kuv muaj ib txoj kev npau suav tab sis vim li cas kuv ho tsis mus caum? Vim yog kuv yog ib tug neeg muaj me nyuam li no, kuv paub tias kuv lub meej mom qis qis kawg nkaus li. Tiam sis kuv xav caum kuv txoj kev npau suav, yeej xav los tau sau ntawv li no tuaj rau kuv, ua rau kuv muaj kev tu siab los yog tias kuv tu siab ntau yam heev. Kuv thiaj li ua ib siab muab tej yam no tso tseg, kuv thiaj li tsis raws mus lawm. Tab sis nej hais tias kuv ntxeev siab thiab kuv rov taw tuam ntuj, es nej xav tias ib tug tub hu nkauj uas nrov tshaj plaws nyob rau peb lub teb chaws Nyab Laj, es yog nws pab ib tug tib neeg tag nws tseem mus lov txiaj lov ntsig, thiab nws tseem mus hais tej lus no rau ib tug neeg, es nej xav hais tias yog kuv yog nej, los yog tias nej yog kuv, nej xav li cas? Nej puas xav ib yam li kuv? Nej puas muab tso tseg ib yam li kuv? Txoj kev npau suav no txawm kuv caum los nws yeej tsis tau dab tsi lawm, tsis zoo dab tsi lawm. Kuv thiaj ua ib siab muab tso pov tseg lawm. Ho hais txog ntawm nej tus txiaj tus ntsig kuv yeej nco ntsoov, kuv yeej nco tsis ploj hauv kuv nruab siab hais tias nej pab kuv. Tab sis vim yeej xav los tau sau ib co ntawv qias neeg li no tuaj rau kuv, kuv thiaj tu siab nrho lawm. Kuv thiaj xav hais tias tij laug Tsheej Muas nkawd thiab nyab nkawd muaj lub siab dawb paug, nkawd yuav tau tshooj YouTube no tuaj rau kuv, ces nkawd yuav tuaj rau kuv vim yog nkawd hlub txog wb ob niam tub thiab. Vim nkawd pom tau tias kuv lub neej tom ntej no yog kuv ib leeg xwb ces kuv yuav khwv tsis txaus kuv tus me nyuam noj los yog tias kuv yuav yug tsis tau kuv tus me nyuam. Nkawd thiaj li hlub kuv, nkawd thiaj yuav lub YouTube no tuaj pub rau kuv. Nkawd muaj lub siab dawb paug pab kuv, pab kuv tas kuv yog nkawd ib tug me nyuam los yog ib tug muam tiag tiag. Nkawd tsis muaj lub siab xav phem muab kuv coj mus muag noj los yog tias muab kuv coj mus ua chaw nrhiav nyiaj. Kuv thiaj li ua ib siab xav tias kuv nyob li no leej twg los yeej saib tsis taus kuv, tus twg los yeej saib tsis taus kuv, tus twg yuav pab kuv los yeej hais phem rau kuv. Kuv thiaj li ua ib siab mus rov qab mus nrog kuv niam thiab kuv txiv nkawd nyob lawm. Txawm kuv muaj me me nyiaj xwb los kuv thiaj zoo siab muab coj mus ua qhov kev zoo siab no rau kuv niam thiab kuv txiv. Qhov kuv mus ua txoj kev zoo siab no kuv tsis cawm Yeej Xas Los lawv pab pawg los yog tias tsis cawm Yeej Xas Los lawv. Vim yog qhov kev zoo siab no kuv xav ua ntsiag to rau kuv niam thiab kuv txiv. Twb muaj li zaj video ua ntej kuv tham rau neb hais tias vim yog tij laug Tsheej nkawd, kuv tau thov nkawd yuav ob lub npe nqaij zib tuaj rau kuv, es nkawd tuaj txog lawm kuv thiaj li kom nkawd nrog kuv koom. Kuv yeej xav hais tias kuv yuav tsum cawm tij laug Xub, tij laug Tuam, tij laug Yeej Xas Los nej. Tiam sis koj ho tau hais cov lus no rau kuv ces kuv xav tias yog kuv cawm nej tuaj nrog kuv koom muaj ib hnub tom qab ntev mus ces yuav tsum muaj teeb meem ntau ntau yam los rau kuv. Kuv thiaj ua ib siab muab tej teeb meem no zais npog tsis qhia rau nej paub, tab sis kuv txuag nej los nej yeej tsis txuag kuv. Nej tsis paub tias ntawm kuv tus kheej kuv tu siab npaum li cas. Nej muab kuv tham ua ntu zus los mus, yog hais tias kuv ntxeev siab los yog kuv rov taw tuam ntuj, kuv phem npaum ub npaum no kuv tus hluas nraug thiaj li tsis yuav kuv. Nej puas paub hais tias kuv yog ib tug tib neeg kuv muaj siab muaj ntsws, es kuv txawj tu siab thiab. Nej puas paub hais tias kuv twb pom tej lus no, kuv paub hais tias yog kuv tseem caum lawv pab pawg mus ua nkauj ntev, mus hu nkauj ntev, Yeej Xas Los Yog muaj zoo xwb, yog tias muaj phem yeej xav los ua tej yam saib tsis taus kuv ces kuv yuav rhuav yeej xav los thiab niam laus Maiv nkawd lub zam deem los yog tias lub cuab yig. Vim kuv yog ib tug neeg meej mom qis qis tshaj plaws li, twb tsis muaj leej twg saib taus kuv li lawm. Kuv tsis xav rhuav lwm tus lub neej los yog tias kuv tsis xav kom leej twg lub neej zoo li kuv. Es kuv thiaj li ua ib siab muab tej no tso tseg. Tab sis vim li cas kuv txuag nej, nej tsis txuag kuv li? Nej twb tsis paub qhov tseeb, nej muab tham ua ntu zus, nej muab tias yog kuv siab phem, kuv siab lim hiam, kuv lub tswv yim qias neeg, kuv tsis muaj tswv yim dab tsi. Kuv yeej tsis paub xav tsis muaj tswv yim dab tsi. Yeej xav los hais tias, yeej xav los lawm, yeej yuav tuaj ua kev zoo siab rau kuv hnub 25 lub hli 12. Es tij laug Tsheej Muas nkawd niam txiv cia li tuaj txeeb ua muab ua ntej lawm xwb. Kuv hais rau nej tias qhov no nws tsis muaj. Yeej xav los tsis tau hais li no rau kuv. Yeej xav los lawv hais rau kuv hais tias txog lub 12 hlis ntuj hnub 24 thaum ib tag hmo, kom kuv tus me ab wb mus muab lawv cov khoom qhib saib yog dab tsi nyob hauv no xwb. Lawv tsis tau hais rau kuv tias lawv tuaj ua kev zoo siab rau kuv. Ho hais txog qhov kev zoo siab no, yog kuv txo siab twg ua rau kuv tus kheej rau kuv niam kuv txiv, vim kuv pom tau tias kuv mus nyob kuv zoo li ntawd, muaj cov neeg saib tsis taus kuv coob coob tug, es kuv thiaj ua ib siab mus nrog kuv niam thiab kuv txiv nkawd nyob lawm. Tab sis nej tsis nkag siab, nej hais rau kuv hais tias kuv rov tawm tuam tus, nej sim xav saib ib tug tub hu nkauj uas nrov tshaj plaws, es nws xav tias nws yog ib tug tub hu nkauj lawm nws nrov lawm, es nws yuav hais li cas rau ib tug neeg zoo li kuv los yeej tau no los? Kuv thiaj li cheem lub sij hawm thaum kuv tsis tau mus nrog lawv ua cov nkauj no. Kuv tag lub dag zog tag lub tswv yim cov nkauj rau Yeej Xav Los lawm los kuv tsis khuv xim vim yog kuv tsis xav rhuav lwm tus lub neej. Es nej xav hais tias kuv ua li no es kuv muab tso tseg zoo li no yog vim ib qho no xwb es nws puas yuam kev? Thaum nej tau pom lawm kuv thov kom nej cov tub muaj xov xwm los yog hais tias nej cov nyiam nyiam tham xov xwm na, nej sim muab soj ntsuam dua ib zaug ntxiv saib qhov no kuv puas yog tus txhaum, kuv puas yog ib tug neeg phem zoo li nej hais. Es nws hais li no rau kuv, es nej xav tias kuv yog ib tug neeg zoo li no. Es yog thaum nws twb hais li no rau kuv lawm es nws twb qhia qhov tseeb tias txuas ntxiv tom ntej no nws yuav ua li cas rau kuv, nws twb hais rau kuv hais tias nws ntshai nws cheem tsis tau nws tus kheej. Es yog vim li cas nws ho cheem tsis tau nws tus kheej? Kuj yog tias nws saib tsis taus ib tug neeg zoo li kuv xwb. Kuv thiaj ua siab muab tej no, kuv txoj kev npau suav tso pov tseg, kuv thiaj li tsis raws thiaj li tsis caum lawm. Es hnub no tij laug Tsheej thiab nyab Tsheej nkawd yuav tau lub YouTube no tuaj rau kuv, yog ib yam uas muaj nqis rau kuv thiab kuv tus me nyuam tshaj plaws li. Es kuv thiaj li ua ib siab tsis mus caum lawv pab pag lawm vim yog tej teeb meem zoo li no. Es nej xav hais tias ib tug tub hu nkauj uas ib tug tub hu nkauj es nrov tshaj plaws tab sis nws hais tau li no rau kuv, thiab nws pab kuv tag lawm los nws tseem yuav lov txiaj lov ntsig, nws tseem yuav muab kuv cem rau ub rau no, muab kuv cem rau tus ub tus no. Es li no nws yog ib tug neeg zoo los? Nws yog ib tug neeg zoo los? Nej cem kuv na, nej cem kuv, nej tuaj nej tog cem kuv na. Es li no nws yog ib tug neeg ncaj ncees no los? Vim li cas yam muaj nej ho tsis nug kom tau qhov tseeb tso? Es kuv pom ua ntu zus los muaj nej tsuas muab kuv cem thiab muab kuv tuaj rau tog txhaum tas li xwb. Yog ib tug neeg nws hais li no rau nej lawm, es nej puas yuav muaj lub siab uas tias yuav mus caum nws hu nkauj mus ntxiv lawm? Kuv twb xav txaus kuv lawm na, kuv twb xav txaus kuv lawm, kuv thiaj li ua ib siab tsis caum lawv, tsis caum lawv mus hu nkauj lawm. Kuv lub neej txom nyem thiab tu siab tshaj plaws. Tab sis kuv mloog ua ntu zus los mus kuv yeej xav hais tias kuv yog ib tug neeg txom txom nyem ces kuv yuav tsis muaj hnub tau los teb nej los yog tsis muaj hnub tau los hais nej ntxiv lawm. Tab sis vim nej tsis txuag kuv li, nej tsuas muab kuv hais rau mus qhov phem tas li xwb. Hnub no kuv thiaj li los tham tawm hais tias vim li cas kuv ho ua ib siab tso tseg, kuv ho tsis mus caum lawv lawm, kuv ho tsis mus caum kuv txoj kev hu nkauj lawm, nws vim yog muaj li no. Yog ib tsoom saib tsoom phooj ywg sawv daws nej tau pom thiab nej tau hnov lawm no ces nej ho sim muab nrog kuv xav seb tej no nws puas tsim nyog qhov kuv muab tso tseg zoo li no, nws puas tsim nyog. Vim yog kuv lub neej zoo li no kuv tu tu siab tias kuv lub neej twb puas ntsoog tag zoo li no lawm, es kuv yuav tsum tsis txhob mus rhuav lwm tus lub neej lawm. Es nej xav ne, yog tias kuv cia li tsis muab tso tseg, kuv cia mus li no tom qab, nej tus pab es Yeej Xav Los no nws ua saib tsis taus kuv, tom qab no yog tias nws ua saib tsis taus kuv, tom qab no ces kuv yuav fav tag nrho, kuv yuav yog ib tug los fav tag nrho lawv lub zaj dees los yog fav tag nrho nkawd lub cuab lub yig. Kuv xav txaus lawm kuv thiaj ua ib siab tso pov tseg zoo li no lawm. Nej tsoom saib sawv daws nej tau pom lawm no ces thov nej nkag siab thiab thov nej muab tshawb fawb dua ib zaug ntxiv thiab nej muab nrog kuv xav seb qhov kuv tso tseg no yog vim ib qho no nkaus xwb es nws puas tsim nyog qhov kuv tso tseg zoo li no. Hais txog lawv tus txiaj tus ntsig kuv yeej nco ntsoov heev lub siab tsis ploj na. Tab sis vim yog lawv nws Yeej Xav Los tau sau ib co ntawv tsis zoo li no tuaj rau kuv ua ntej lawm, es kuv txawm nyiam kuv txoj kev hu nkauj npaum li cas los kuv thiaj ua ib siab muab tso tseg lawm. Yog hais tias nej cov tub tham xov xwm los yog tias nej cov nyiam nyiam tham xov xwm nej ho sim muab tshawb fawb dua ib zaug ntxiv, nej muab tham coj mus ua kev ncaj ncees rau kuv dua ib zaug ntxiv seb nws ho zoo li cas. Los yog hais tias nej sim nrog xav seb qhov no nws puas tsim nyog qhov kuv muab tso tseg zoo li no. Hais txog ntawm tij laug Tsheej Muas thiab nyab Tsheej Muas nkawd, kuv kuj ua nkawd tsaug tshaj plaws thiab kuv zoo siab tias nkawd yuav tau tshooj YouTube no tuaj pub rau kuv thiab kuv tus me nyuam wb. Vim nkawd pom tau tias lub neej tom ntej no kuv yuav khwv tsis tau yug kuv tus me nyuam, vim kuv yog ib leeg xwb, wb tsis muaj, kuv tus me nyuam wb tsis muaj txiv. Nej tus cem kuv li cas los muaj, nej cem tias kuv dag noj dag haus los kuj muaj, nej cem hais tias kuv phem kuv tus txiv, kuv tus hluas nraug thiaj tsis yuav kuv los kuj muaj. Kuv tsis tau qhuas tias kuv zoo zoo, kuv tsis tau qhuas tias kuv yog ib tug neeg tsis liam, kuv yeej liam kuv thiaj li muaj ob zaug me nyuam zoo li no. Tab sis kuv liam los kuv tsis tau xav mus rhuav lwm tus lub neej, kuv tsis tau xav mus rhuav luag tej cuab tej yim, kuv thiaj ua ib siab muab tso tseg zoo li no lawm. Yog nej tsoom saib sawv daws nej tau pom thiab tau hnov lawm no ces thov nej ho muab tshawb fawb los yog tias muab saib muab xav dua ib zaug ntxiv. Ua ntej nej yuav cem ib tug neeg zoo li kuv, ua ntej nej yuav cem kuv ces nej muab xav kom zoo zoo seb nws ho puas tsim nyog nej yuav cem kuv thiab nej cov tub muab xov xwm puas tsim nyog nej hais lus mob kuv luaj. Kuv zoo siab tias hnub no kuv tau tuaj qhia qhov tseem txog ntawm qhov uas kuv tau tawm, kuv tsis caum lawv pab pawg mus ua kuv cov nkauj los yog mus hu kuv, mus hu nkauj los yog tias mus caum kuv txoj kev npau suav lawm, nws yog tib qho no xwb vim kuv xav hais tias kuv rov qab mus nrog kuv niam thiab kuv txiv nkawd nyob, ib txawm kuv yuav caum tsis tau kuv txoj kev hu nkauj lawm los xij peem, tsuas yog tias sawv daws noj qab nyob zoo xwb. Es kuv thiaj li ua ib siab muab txoj kev no tso tseg, kuv thiaj los nyob zoo li no, kuv thiaj rov qab los nrog kuv niam kuv txiv nkawd nyob. Es yog tias nej txhua leej txhua tus nej tau pom lawm no ces thov nej ho muab xav dua ib zaug ntxiv, nej ho muab xav dua ib zaug ntxiv tias puas tsim nyog qhov kuv muab tso tseg zoo li no. Li ntawm no kuv Maiv Xis Xyooj los nrog los ntsib nej los yog hais tias los tham me me li no qhia rau nej li no xwb. Yeej Xav Los tshwj xeeb tshaj plaws yog Yeej Xav Los Yaj koj ib tug. Yog koj xav hais tias koj yuav ua ib tug tub hu nkauj kom nrov tshaj plaws kom txhua leej txhua tus txhawb nqa koj los yog hais tias ua ib tug qauv zoo tshaj plaws rau peb haiv Hmoob Nyab Laj tau kawm, ces koj yuav tsum tsis txhob ua li koj. Koj muab kuv coj mus hais rau ub rau no, koj hais tias kuv yog tus phem, koj yog tus zoo. Koj ib tug txiv neej yawg, koj lub siab tsis ncaj, koj tau hais li no rau kuv, tab sis kuv ua muam kuv tseem txuag koj tshaj plaws, kuv txuag koj los txog niaj hnub niam no. Kuv tsis muab koj tham qhia rau leej twg, kuv tsis muab tej no rau leej twg saib, tab sis hnub no kuv yuav muab nthuav tawm tag nrho rau ib tsoom phooj ywg los yog tias tsoom saib sawv daws tau pom hais tias koj tau hais li cas rau kuv. Kuv ua muam kuv tsis muaj ib pluaj siab xav tias yuav mus nyiam koj los yog tias yuav mus rhuav koj lub neej los yog tias yuav mus muaj siab tau rau koj na. Tab sis qhov kuv tawm no nws yog li no xwb, nws yog li no. Kuv tu siab rau kuv tus kheej tias kuv yog ib tug neeg meej mom qis qis. Tib neeg twb saib tsis taus kuv lawm, tsis tsim nyog kuv yuav los mus rhuav lwm tus lub neej lawm. Kuv txoj kev npau suav no tsis tseem ceeb, kuv muab tso pov tseg. Thiab kuv xav hais tias kuv lub neej no, es yog hais tias kuv cia li caum koj mus ua nkauj, muaj ib hnub tom qab yog koj saib tsis taus kuv zoo li no, es kuv haj tseem yuav poob ntsej poob muag los yog tias tseem yuav poob lub koob lub npe npaum li cas thiab. Kuv thiaj li ua ib siab muab tso tseg zoo li no lawm, qhia rau nej tsoom phooj ywg los yog tsoom saib sawv daws paub.